Malam Lailatul Qadar adalah saboh malam, bila sempat taibadat bak malam nyan, umpamanya adalah bagaikan beribadat 1000 buleuen. Apabila sempat tataraweh bak malam nyan, lagée tataraweh 1000 buleuen. Apabila sempat jamaah Isya bak malam nyan, lagée tajamaah Isya 1000 buleuen. Apabila sempat witir bak malam tersebut, lagée tawitir 1000 buleuen, yakni 83 thon 3 buleuen. Kekurangan nyang kiban nyang itôb lé zakeuet fitrah, yaitu kekurangan hana tabeudôh sawo. Kekurangan terkadang lé geutanyoe hana tabuka puasa ngon kurma. Kekurangan hana tajaga lisan daripada kalam nyang keuji. Kekurangan nyan nyang itôb lé zakeuet fitrah. Meunyoe ureuëng hana geupuasa sama sekali, nyoe han itôb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Marilah buat langkah yang pertama, saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam yang sangat mulia raya nyoe mantong neubri keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, serta deungon beureukat nyan kheueh oleh geutanyoe nibak malam yang mulia raya nyoe dapat hadir untuk melaksanakan sembahyang Isya berjamaah, dilanjutkan dengan tarawih, dan diakhirkan dengan witir. Alhamdulillah. Selanjutnya, salam ma'asalam kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar nyang na sidroe dua teuk di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim yang mulia, gurée geutanyoe bersama selaku Teungku Imum Gampông, Teungku Keuchik, Tuha Peuet Tuha Lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Takzim yang mulia pada ureuëng syik ulôn tuan banmandum, jamaah tarawih, witir, Isya yang dimuliakan Allah. Di dalam buleuen Sya'ban, di dalam buleuen Rajab pula, oleh geutanyoe pernah tabaca doa, di mana doa tersebut disunatkan baca setiap datangnya Rajab dan Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe di dalam buleuen Rajab. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe di dalam buleuen Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, serta ya Allah, neupeurumpok kamoe deungon buleuen Ramadan. Doa nyang pernah geutanyoe baca bak watée nyan mak meutuwah teungku meutuwah. Ulôn tuan yakin, geutanyoe yakin, doa nyan neutueng lé Allah Taala. Keu buktinya, Allah ka neupeurumpok geutanyoe deungon Ramadan, dan alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka beurada di malam nyang keu-23 daripada buleuen Ramadan. Keutika Ramadan meurumpok deungon geutanyoe, watée tapike-pike, watée tabandeng-bandeng, dan watée tadeungoe neupeugah-peugah oleh gurée-gurée, Ramadan nyoe adalah ibarat saboh peurtandingan bola. Keutika na ajang peurtandingan bola, banyak klub nyang mendaftar agar bisa menjadi sebagai pemain di dalam pertandingan. Tapi keutika akhir pertandingan, klub nyang tersisa hanya dua untuk meraih juara pertama. Watée phon cukup le, tapi watée ujong jih dit. Begitu juga dengan Ramadan. Keutika Ramadan trok meurumpok deungon geutanyoe, ho nyang tajak, rata teumpat, apakah masjid, ataukah meunasah, ataukah musalla, le that ureuëng seumayang jamaah tarawih dan witir pada awal-awal Ramadan. Tapi akhé-akhé Ramadan, ureuëng Ho teumaken akhé, ho teumaken dit. Yakinkanlah, ureuëng nyang bertahan sampai akhé, itulah orang-orang terhebat. Sesuatu yang hebat tidak diraih oleh semua orang. Sesuatu yang bermakna han ék dimiliki lé bandum ureuëng. Hanya orang-orang pilihan, hanya orang-orang tertentu yang mampu memiliki sesuatu yang berharga dan sesuatu yang hebat. Contoh laén tapeugah. Di gampông geutanyoe, padum boh na rumoh raya nyang meutingkat? Padum boh na moto Pajero lam gampông? Gohlom na. Kenapa? Karena itu barang berharga, tidak semua orang mampu memiliki, bahkan terkadang han ék dimiliki. Begitu juga dengan Ramadan. Ketika Ramadan datang meurumpok ngon geutanyoe, sesuatu yang ada lam Ramadan cukup meuharga. Bahkan akhé-akhé Ramadan, 10 nyang akhé daripada buleuen Ramadan, di sinan neupeugah lé Imam Syafi'i, kemungkinan besar terjadi malam Lailatul Qadar. Ghalibnya terjadi Lailatul Qadar neupeugah bak 10 nyang akhé. Dan akan leubeh toe kepada Lailatul Qadar setiap malam-malam nyang ganjil. Meunyoe kheun Imam Ghazali, apabila awal Ramadan hari Selasa, maka kemungkinannya Lailatul Qadar itu pada malam 27. Dan apabila awal Ramadannya hari Rabu, kemungkinan Lailatul Qadarnya pada malam 29. Teuma peue teuma teungku Lailatul Qadar nyan? Allah neupeugah, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadar." Tahukah kamu, Muhammad, apa itu Lailatul Qadar? Lalu Allah neujaweueb, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar adalah saboh malam. Bila sempat taibadat bak malam nyan, umpamanya adalah bagaikan beribadat 1000 buleuen. Apabila sempat tataraweh bak malam nyan, lagée tataraweh 1000 buleuen. Apabila sempat jamaah Isya bak malam nyan, lagée tajamaah Isya 1000 buleuen. Apabila sempat witir bak malam tersebut, lagée tawitir 1000 buleuen, yakni 83 thon 3 buleuen. Maka oleh karenanya, harapan ulôn tuan kepada ureuëng syik ulôn tuan ban-bandum, nyoe na tersisa Ramadan 7 malam teuk. Kemungkinan mungkin bak 7 malam nyan Allah neupeuduek Lailatul Qadar. Maka coba luangkan watée. Luangkan watée untuk tatinggal segala aktivitas hanya untuk beribadat kepada Allah. Paleng kureueng ka han ék ibadat nyang laén. Hadirlah jamaah Isya, hadirlah jamaah taraweh, dan akhirkan dengan jamaah witir. Woe hinan, éh ju keudeh, teukeudi han ék. Nyoe adalah harapan. Pakon neupeugah meunan? Dikarenakan padum boh teumpat ka ulôn tuan jak. Hingga malam nyoe malam 23, 23 boh teumpat. Weueh takalon jamaah. U Barôh Matang malam 11, ureuëng inong limong, ureuëng agam lapan. KK leubeh 200. U Barôh Cot Iju malam 5, ureuëng lagée malam 25. Alhamdulillah, bak tanyoe malam nyoe mantong na ramé. Nyoe adalah yang sangat disayangkan. Dan padum boh teumpat ulôn tuan jak hana lam jamaah aneuëk muda. Dan hana lam jamaah aneuëk dara, keucuali tok di Blang Blah deh malam baroe. Ketua pemuda beserta anggotanya ka dipeugét, yaitu pemuda Muhajirin, maka ureuëng nyan hadir bandum. Nyoe adalah yang luar biasa. Maka oleh karenanya, Ramadan akan berakhir. Luangkan watée, bri kesempatan hanya untuk beribadat kepada Allah. Paleng kureueng ka han ék ibadat laén. Hadirlah jamaah Isya, hadirlah taraweh, hadirlah witir. Setelah nyan jak ho nyang tajak. Pakon? Karena bak akhé-akhé Ramadan, sebagaimana Imam Syafi'i peugah, kemungkinan besar akan terjadi Lailatul Qadar. Di mana malam Lailatul Qadar? Apabila sempat taibadat bak malam nyan, bagaikan taibadat 1000 buleuen. Teuma teungku, ét na kadar taibadat barô meurumpok Lailatul Qadar? Ét kadar na tajamaah Isya ka meurumpok Lailatul Qadar? Ét kadar na jeumaah Isya mantong, nyan ka meurumpok ngon geutanyoe malam Lailatul Qadar, yaitu sempat beribadat, itulah jamaah Isya. Teuma tateukeudi ék, tamahlah taraweh. Tateukeudi mampu, akhirkan dengan sembahyang witir. Teuma nyang ka neupeugah malam 27 teujadi Lailatul Qadar apabila awal Ramadan uroe Seulasa, ka pasti? Hana. Apabila awal Ramadan uroe Rabu teujadi Lailatul Qadar malam 29, ka pasti? Juga tidak. Nyang ka jelas, Lailatul Qadar ada di dalam Ramadan. Pat? Hana meupat. Cara nak tarumpok kiban cara, Teungku? Peuudeb banmandum malam Lailatul Qadar. Contoh perbandingan, ureuëng imeukat lotre, nomor 1 sampai 1000. Iboh hadiah bak nomor 29 saboh HP Samsung. Nak meurumpok hadiah bak nomor 29 kiban cara tabloe? Bloe nomor ban 1000 boh, pasti meurumpok. Meunyoe tabloe saboh, tabloe dua, gohlom teuntée. Begitu juga dengan Lailatul Qadar yang ada di dalam Ramadan. Udeb hidupkan segala malam, insya Allah meurumpok. Teuma meunyoe gadoh talum-lum, gohlom teuntée meurumpok. Gohlom teuntée meurumpok. Karena Allah hana geupeugah toh ureuëng-ureuëng nyang meurumpok deungon Lailatul Qadar. Sebagaimana Allah hana geupeugah toh ureuëng-ureuëng nyang meurumpok haji mabrur bila melaksanakan ibadah haji. Maka oleh karena demikian, harapan ulôn tuan kepada hadirin sekalian, na sisa Ramadan padum malam teuk, coba cok kesempatan, luangkan watée hanya untuk beribadat kepada Allah. Ka han ék ibadat laén, paling kureueng na jamaah Isya, na taraweh, dan akhirkan dengan witir. Teuma keuban keuadaan malam Lailatul Qadar. Tanazzalul malaikatu warruh. Treun ubena malaikat. Warruh beserta malaikat Jibril. Ubena para malaikat nyang na i langét dan roh malaikat Jibril sebagai komandan. Geutreun bak malam nyan banmandum. Ho geujak? Geujak bak rumoh-rumoh ureuëng mukmin. Geujak bak rumoh-rumoh ureuëng muslim nyang mau melakukan ibadat bak malam tersebut. Peubuet geutrok keunan. Salamun hiya hatta matla'il fajr, menyampaikan salam. Geujak kirém saleuem lé malaikat keu geutanyoe nyang na lam rumoh nyang beribadat pada malam Lailatul Qadar. Soe saleuem? Saleuem nyang neukirém lé Allah. Bak soe neukirém? Bak malaikat Jibril. Keu soe neukirém? Keu geutanyoe nyang na ibadat malam Lailatul Qadar. Meunyoe Allah ka neukirém saleuem keu geutanyoe, kira-kira tanyoe ureuëng hina peue ureuëng mulia? Ureuëng mulia. Bék ilée tapeugah Allah kirém saleuem. Trok sidroe ureuëng teungoh taduek ikeue rumoh. Taduek ateueh kursi. Ipiôh sidroe ureuëng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, peue na?" "Gubernur geukirém saleuem keu droeneuh." Kira-kira ék rhot dari kursi peue han? Hebat geutanyoe. Masa gubernur teuingat keu geutanyoe, yaitu geukirém saleuem. Nyan baru tingkat gubernur. Apalagi Allah nyang kirém saleuem bak malaikat Jibril keu geutanyoe malam Lailatul Qadar. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Watée neutreun malaikat Jibril malam Lailatul Qadar, neupeugah lam tafsir, geuba peuet ôn beundera, siôn geugleueng bak kubu Nabi, siôn geugleueng bak Masjidil Haram, siôn geugleueng bak Masjidil Aqsa Palestina, siôn teuk geugleueng yaitu bak Bukét Tursina. Neujak malaikat Jibril rata rumoh ureuëng mukmin nak kirém saleuem, terkecuali lhée boh rumoh, di mana rumoh nyan malaikat Jibril han akan neutamong bak malam Lailatul Qadar. Nyang peurtama, rumoh mudamminul khamri, rumoh ureuëng nyang pakék sesuatu nyang meumabukkan. Rumoh awak piep sabu-sabu, rumoh peunjual sabu-sabu, rumoh agen sabu-sabu, rumoh peulindong-peulindong sabu, ateueh nama rumoh nyan, asoe rumoh na ipakék sesuatu nyang meumabukkan, malaikat Jibril beserta malaikat laén han neutamong neuba rahmat, han neutamong untuk neukirém saleuem daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meulainkan nyang tamong, meunyoe memang ajai, itulah Malik Maut nyang tamong. Rumoh nyang keudua, nyang han neutamong malaikat bak malam Lailatul Qadar, rumoh qati'ur rahim, rumoh ureuëng nyang meubeungéh-beungéh seusama saudara. Adoe ngon aduen imeudawa. Ureuëng blaih noe jalan ngon ureuëng blaih déh jalan geumeupaké. Ureuëng lorong blaih noe ngon ureuëng lorong blaih déh hana paih. Hanya masalah sepele. Qati'ur rahim, ureuëng nyan, rumoh ureuëng nyan han geutamong malaikat Jibril bak malam nyan. Ingat ulôn tuan almarhum Abu di Paloh Gadeng. Ketika beliau mantong udeb, neuwoe bak saboh kutika dari Bayu, Aceh Utara, bersama Teungku Faisal Hadi Ujong Blang. Piôh lah bak di Keurukoh bak saboh keudè kupi, jieb ié. Teungoh-teungoh jieb ie neupeugah haba lé Abu Palu Gadeng. Dan neukheun bak haba gobnyan, salah saboh haba gobnyan neukheun bak Teungku Faisal Hadi Ujong Blang. Teungku, tanyoe lam udeb nyoe bék tameutabiat lagée tabiat asée. Teungku Faisal Hadi hana muphom. Geutanyong bak Abu, "Keuban maksud Abu bék tameutabiat lagée tabiat asée?" Geupeugah, "Aneuëk asée watée lahé bak ma dua aneuëk lhée nyoe, imeu'en i sampéng dapu, imeugrob-grob, imeuwa-wa, imeuum-um, imeucom-com, imeu'en-meu'en keudroe. Watée aneuëk asée nyan rayeuk, icok lé po iba u glé, irumpok sikrek tuleueng bui, imeuyeueh deumi tuleueng bui nyan toe-toe maté. Hana teuingat jameun pat tinggai, hana teuingat jameun pat lahé, hana teuingat jameun keuban imeu'en watée ubeuet, tapi watée irumpok sikrek tuleueng bui, imeukab toe-toe maté. Tanyoe bék meunan geupeugah." Artinya peue? Tanyoe teukadang saboh gampông tinggai. Tanyoe teukadang saboh gurée bak tabeuet aléh ba. Teukadang saboh SD bak tajak sikula. Teukadang saboh kampus bak takuliah. Bék uroe nyoe geutanyoe ka sukses. Dia sukses, geutanyoe sukses. Bék gara-gara sikrek surat hana rôh tanyoe teken karu. Bék gara-gara saboh lampôh hana ibi sipat bak geutanyoe paké. Bék gara-gara saboh organisasi hana iboh tanyoe keu bendahara paké. Bék lagée nyan. Ingat jameun pat tinggai. Jameun tajak sikula ngon teumpat alah pih na itangen jih, na kheueh soe peuék hana hék bak tajak. Bék uroe nyoe keutika hana meurumpok, hana sabe weuek karu deungon gara-gara masalah sepele tersebut. Bék tameutabiat lagée tabiat aneuëk asée. Peusan almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu di Paloh Gadeng. Ureuëng syik ulôn tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah. Rasulullah neupeugah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ureuëng nyang meubeungéh-beungéh sesama saudara, la yadkhulul jannah, han tamong syurga. Adak beumalem that jeuet, adak beutaat that jeuet, adak beusaleh that jeuet, teutab ureuëng nyan han tamong syurga. Adak teukeudi seureuban ateueh ulée tujoh lapéh, seumayang juha hana preh, umrah jak-jak woe, Quran simalam mampu takhatam. Bila bak geutanyoe na sifeuet qati'ur rahim, nyoe teutab han tamong syurga. Lam kitab Jawaqit wal Jawahir geuceurita, sidroe ureuëng saleh beusama gobnyan na méuh, reuncana geuneuk jak u nanggroe Yaman. Geucok méuh nyan geukeubah bak sahabat droeneuh nyan. Nyang keuadaan sahabat watée malam jitawaf Ka'bah, watée uroe ibaca Quran di sampéng Ka'bah, bak ureuëng nyan neukeubah. Beudôh jak nanggroe Yaman, geuwoe di Yaman, ureuëng teumpat geukeubah méuh ka meuninggai. Geujak bak aneuëk geutanyong, "Aneuëk, lôn keubah méuh bak ayah gata, ayah gata ka meuninggai, peue na geupeugah pat geupeuduek méuh lôn?" Ijaweueb lé aneuëk ureuëng nyan, "Ayah hana geupeugah sapeue bak kamoe." Beudôh ureuëng saleh tersebut po méuh geujak bak Malik bin Dinar. "Gurée, lôn na lôn keubah méuh bak sidroe sahabat lôn. Watée lôn jak u nanggroe Yaman, watée lôn woe, gobnyan ka meuninggai. Sahabat lôn nyan taat that, malam jitawaf, uroe jibaca Al-Qur'an." Kheun Malik bin Dinar, "Jak gata bak Ka'bah, hôi nan sahabat gata nyan, meunyoe memang jih ureuëng taat lagée tapeugah malam jitawaf, uroe jibaca Quran, pasti akan jiseuôt dan tatanyong pat jipeuduek méuh gata." Beudôh geujak, trok bak Ka'bah geuhôi, "Wahai Pulan bin Pulen," hana jawaban. "Wahai Pulan bin Pulen," hana jawaban. Lhée geuhôi, hana jawaban. Geubeudôh geuwoe geupeugah bak Malik bin Dinar, "Ka lheueh lôn hôi gurée, lhée geuhôi hana jawaban." Geujaweueb lé Malik bin Dinar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah gata. Sahabat teuh nyang tapeugah malam jitawaf bak Ka'bah, uroe jibaca Quran di sampéng Ka'bah, jih nyan kon ureuëng taat. Jih nyan kon ureuëng saleh. Seandainya taat dan saleh, sungguh akan dijaweueb, karena arwah-arwah ureuëng saleh na bak Ka'bah tawaf. Nyan sahabat gata kon ureuëng taat, kon ureuëng saleh. Beudôh jak u nanggroe Yaman, jak bak mon beuruhut, bak saboh teumpat roh-roh nyang geupeuduek lé Allah, roh ureuëng maksiet, trok keunan bak mon nyan, hôi sahabat gata. Beudôh ureuëng saleh nyan geujak u Yaman lom. Geujak bak mon beuruhut, trok keunan geuhôi, "Wahai Pulan bin Pulen, na lôn nyoe pat." "Hai, droeneuh ureuëng taat, droeneuh ureuëng saleh, malam neutawaf, uroe neubaca Quran, peubuet keunan, seudangkan nyoe teumpat ureuëng maksiet." Geujaweueb lé ureuëng nyan lam mon beuruhut, "Allah murka keu lôn. Allah beungéh keu lôn. Hanya gara-gara lôn na sidroe syedara nyang inong i gampông. Hantom peureunah lôn tanyong kiban keuadaan, peue na seuhat, hantom peureunah lôn tanyong peue na mudah raseuki. Ngon gara-gara nyan Allah murka keu lôn, maka lôn geupasoe keunoe. Hanya gara-gara hana geutanyong kiban keuadaan, Allah murka. Apalagi terkadang tameumat-mat parang, apalagi terkadang tameubeungéh-beungéh, apalagi terkadang tameukheun-kheun, maté kah han kujak, maté lôn bék kajak, soe jak lôn ka maté. Terkadang trok tingkat nyan, bahkan leubeh daripada nyan. Dum pat ureuëng taat dan saleh, malam geutawaf, uroe geubaca Quran. Hanya gara-gara hana geutanyong kiban keuadaan, ngon seubab nyan Allah murka. Maka qati'ur rahim, ureuëng nyang meubeungéh-beungéh seusama syedara, nyoe adalah hana nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah neupeugah, "Al-Islamu ka jasadil wahid." Islam ini adalah bagaikan tuboh nyang saboh. Kalon tuboh nyang saboh. Dia saling membantu. Bak ulée geutanyoe na picit, soe bantu? Jaroe. Kan hantom peureunah lé geutanyoe watée tasôk picit tapok ngon ulée? Hana. Teutap tacok ngon jaroe tapeuduek bak ulée. Na tom peureunah ikheun lé jaroe, "Hai ulée, bék kah sabé sôk picit, bah lôn sôk sigoe-goe." Hana. Bak jaroe wie tapasang jeuem, bak aneuëk jaroe tapasang jeuem. Soe nyang pasang? Jaroe uneuen, dia selalu membantu. Nyang mita péng, nyang bloe jaroe uneuen hantom peureunah dinikmati, tapi dipeusôk sabé bak jaroe wie. Na tom ikheun lé jaroe uneuen, "Hai jaroe, bék kah sabé, bah lôn sôk sigoe-goe." Hantom peureunah ikheun. Bak badan geutanyoe na pakaian, na ija keurong, na jilbab. Soe nyang pakék? Jaroe. Saling membantu. Sakét bak ujong aneuk aki teuh, sakét ceumeuka. Ikheun lé babah, "Aduh." Peue pasai babah jak kheun aduh, pat sakét bak ujong aneuk aki? Itulah karena mereka saling kasih dan saling membantu. Sakét lom beudôh mata ipeuteubiet ie, peue pasai mata jak rhot ie, pat sakét bak ujong aki? Itulah karena mereka saling bantu-membantu, tidak pernah marah. Maka Rasulullah neupeugah, "Al-Islam ka jasadil wahid." Islam itu adalah bagaikan tubuh nyang saboh. Ureuëng nyang meukoh-koh tali persaudaraan, rumoh ureuëng nyan malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril han neutamong untuk neusampaikan saleuem dari Allah. Nyang keulhée, rumoh ureuëng nyang han neutamong malaikat Jibril, itulah akilu lahmil khinzir, rumoh ureuëng nyang pajoh daging babi. Artinya, rumoh ureuëng nyang pajoh sesuatu nyang diharamkan. Ureuëng pajoh péng aneuk yatim, ureuëng pajoh péng suap menyuap, ureuëng pajoh péng sabu-sabu, ureuëng pajoh péng riba, ureuëng pajoh péng hasil MNC, nyan rumoh ureuëng nyan, malaikat Jibril beserta malaikat laén malam Lailatul Qadar han neutamong untuk neujak peugah saleuem dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syik ulôn tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah. Maka sisa Ramadan, yaitu tujoh malam teuk, coba tingkatkan ibadah supaya lé geutanyoe nak meurumpok deungon malam Lailatul Qadar. Paleng kureueng ka han ék ibadah laén, hadirlah jamaah Isya, hadirlah jamaah tarawih, hadirlah jamaah witir. Seuteulah nyan tawoe taistirahat. Teukeudi mampu, trok u rumoh tamah deungon membaca Al-Quran. Pakon lagée nyan? Supaya nak tarumpok akan keulebihan Lailatul Qadar. Soe mantong ibadat bak malam nyan, lagée geuibadat 1000 buleuen, yakni 83 thon. Bila malam Lailatul Qadar roh tabaca, "Qul huwallahu ahad," tiga trok. Keubeutulan Lailatul Qadar, maka lagée tabaca tanyan 1000 buleuen 83 thon, lagée tabaca tieb-tieb malam. Nyoe adalah keuhebatan nyang Allah bi, yaitu melalui Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar nyoe merupakan khususiah daripada umat Muhammad, nyang di mana Allah hana neubi keu umat-umat sigohlom umat Rasulullah. Nyoe adalah keulebihan nyang teudapat lam Ramadan. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah. Kemudian, di akhir-akhir Ramadan, oleh geutanyoe ka maklum nyang bahwa na taboh zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah nyoe adalah wajéb setiap datangnya Ramadan. Zakeuet fitrah adalah bandengannya bagaikan sujud sahwi lam seumayang. Artinya, bila taseumayang suboh tinggai kunut, ngon sabab tinggai kunut kureueng seumayang geutanyoe. Taseumayang leuhô, taseumayang asa, meugreb dan isya, tinggai tahiyat awai, kureueng seumayang geutanyoe, itôb lé sujud sahwi. Begitu juga zakat fitrah nyang na lam Ramadan. Apabila terdapat kekurangan bak puasa Ramadan geutanyoe, kureueng tersebut bisa ditôb oleh zakeuet fitrah. Kekurangan nyang kiban nyang itôb lé zakeuet fitrah, yaitu kekurangan hana tabeudôh sawo, kekurangan terkadang lé geutanyoe hana tabuka puasa ngon kurma, kekurangan hana tajaga lisan daripada kalam nyang keuji, kekurangan nyan nyang itôb lé zakeuet fitrah. Meunyoe ureuëng hana geupuasa sama sekali, nyoe han itôb. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Zakeuet fitrah wajéb deungon dua boh seubab. Pertama, sebab Ramadan, yang kedua dengan sebab mendapatkan juzuk daripada Syawal. Maka sidroe ureuëng nyang meuninggai bak uroe mak meugang akhé Ramadan, nyan terhadap ureuëng nyan hana wajéb zakeuet fitrah, dikarenakan cuma dapat Ramadan, tidak dapat Syawal. Ka lheueh geuboh fitrah malam 25, jeuet jak bak Teungku Imum lakée pulang. Kemudian aneuëk miet nyang lahé malam uroe raya. Pajan lahé? Watée lheueh geubuka puasa mak. Gara-gara geujieb ié seuuem bak buka puasa, blak lahé jih lheueh buka puasa. Nyan aneuëk manyak nyan hana wajéb fitrah. Cuma karena didapatkan Syawal, hana meurumpok Ramadan. Bahkan sidroe aneuëk miet nyang lahé sigohlom buka puasa, lahé sikhan. Tapeugah bak bidan, "Bék ilée neusut abéh." Pajan sineusut? Lheueh buka puasa siat teuk. Geupatéh haba geutanyoe, lheueh buka puasa geusut sikhan teuk. Nyan aneuëk manyak nyan juga hana wajéb fitrah, karena sempurna lahé jih lheueh buka puasa, yaitu malam raya, kon lam Ramadan. Dua boh seubab wajéb zakeuet fitrah. Sehingga peue nyang teujadi seuteulah ilom mata uroe, nyoe adalah jeuet keu hana wajéb fitrah, lagée aneuëk miet nyang lahé lheueh ilom mata uroe. Lagée ureuëng meunikah malam uroe raya, keu peurumoh tersebut hana wajéb fitrah, dikarenakan bersama dua, yaitu malam uroe raya dan hana watée lam Ramadan. Meunan cit teuhadab peurumoh nyang geutaleuek, yaitu sigohlom uroe raya. Nyan teuhadab peurumoh nyan, meunyoe taleuek lhée hana hamil, nafakah hana wajéb, dan fitrah pun hana wajéb. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Wajéb zakeuet fitrah apabila ka ilop mata uroe, uroe teurakhir Ramadan. Dan pat mantong geutanyoe watée ilop mata uroe, maka di sinanlah teumpat wajéb boh zakeuet fitrah. Sehingga lam kitab Bughyah jeulaih geutuléh, bermula tempat alladzi yang terbenamlah matahari padanya tempat, dan bermula seseorang berada pada tempat itu, maka tempat itulah tempat wajéb zakeuet fitrah. Sidroe ureuëng dari Medan iwoe Aceh. Uroe mak meugang raya. Poh 12 jiék moto Medan, bus Pelangi. Ilop mata uroe dan buka puasa uroe teurakhir trok u Panton Labu. Maka Panton Labu adalah teumpat wajéb zakeuet fitrah. Sehingga sidroe ureuëng nyang ka lheueh geuboh fitrah sideh Medan bak malam 25, malam 27 geuék moto geuwoe keunoe Bireuen. Geumeuuroe raya hinan Bireuen, i Krueng Simpo. Watée ilop mata uroe, uroe teurakhir, gobnyan ka beurada di Krueng Simpo. Krueng Simpo meurupakan teumpat wajéb fitrah, dan fitrah nyang ka lheueh geuboh malam 25, ateueh peundapat kuat, fitrah nyan hana geukira, wajéb boh lai, wajéb boh sigoe teuk. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, maka fitrah adalah wajéb, yaitu dengan sebab dua boh peukara. Pertama, meurumpok Ramadan, kemudian yaitu meurumpok juzuk daripada Syawal. Peue teuma taboh keu fitrah, lagée nyang ka maklum, dalam mazhab Syafi'i wajéb boh, yaitu kut balad. Meunyoe tanyoe hinoe Krueng Simpo, makanan hari-hari geutanyoe breueh atawa bu, maka fitrah adalah meusti breueh, hanjeuet boh péng. Dalam mazhab Syafi'i, han sah boh péng. Adapun dalam mazhab Hanafi, geubolehkan boh péng, tapi kon deungon takaran breueh, akan teutapi deungon takaran kurma. Dit na takaran kurma, 3 kilo 8 on kurma. Kurma sukari sikilo 75 ribée, kali 75 ribée ngon 3 kilo 8 on, leubeh kureueng rab 200 atawa 300 ribée. Dit nan lah per jiwa boh péng keu fitrah barô sah. Meunyoe taboh péng keu fitrah ngon ukuran 10 boh mok breueh, dalam mazhab Syafi'i geutulak, dalam mazhab Hanafi pun han geutueng. Maka nyang ka maklum mantong, boh fitrah adalah breueh. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Étna teuma takaran breueh nyang taboh? Meunyoe bahasa kitab, 1 sa'. Kon sa', sa'. Bahasa geutanyoe, bahasa leubeh nyan lom, 4 mud. Saboh mud meunyoe ukuran geutanyoe dua boh mok siteungoh. Dua boh mok siteungoh takali peuet sama dengan 10 boh mok. 10 boh mok taboh breueh fitrah nyoe adalah ka sempurna. Di rumoh Abu Tu pernah geusukat, yaitu 1 sa' tersebut idong breueh adalah 10 boh mok kureueng seupeurlhèe, atau 9 boh mok tamah dua peurlhèe. Maka neukheun lé Abu, boh ju keu fitrah 10 boh mok leubeh sempurna. Pakon hingga trok gasukat? Karena trok haba bak punyueng Abu, yaitu siarè siteungoh saboh cuku han sah. Sehingga geusikat teuk siarè siteungoh saboh cuku, itulah ukuran jih 10 boh mok kureueng seupeurlhèe. Siarè nam boh mok, siteungoh arè lhèe boh mok, nam tamah lhèe 9, tamah saboh cuku, dua peurlhèe mok. Meunyoe paleuet rayeuk, leubeh saboh mok cuku. Kon reugam cuku dua boh jaroe. Nyoe adalah takaran untuk nak leubeh sempurna daripada breueh zakeuet fitrah. Teuma meunyoe teukeudi taboh ngon kilo, Teungku, nyang ka tadeungoe-deungoe dari gurèe-gurèe dan MPU Aceh Utara juga ka lheueh geupeuteubiet fatwa dengan takaran kilo 2 kilo 8 on breueh per jiwa untuk zakeuet fitrah. Oleh ayah, wajéb geuboh fitrah untuk pribadi droe. Wajéb geuboh fitrah pula oleh ayah keu ureuëng nyang geutanggong nafakah. Peurtama peurumoh, nyang keudua aneuëk. Aneuëk nyang geuboh nafakah, nyang wajéb nafakah dan geuboh fitrah oleh ayah, aneuëk nyang gohlom balek. Meunyoe aneuëk nyan ka balek, meunyoe taneuk boh fitrah adalah wajéb lakée idin. Peue seubab lakée idin? Dikarenakan aneuëk tersebut hana wajéb lé nafakah. Keutika nafakah hana wajéb, fitrah pun hana wajéb. Bila taneuk boh, meusti deungon ada idinnya. Keucuali barô jeuet hana talakée idin, aneuëk nyang balek tersebut dia dalam pendidikan agama, atau aneuëk nyang ka balek tersebut hana talakée idin, aneuëk manyak nyan sakét jiwa, pungo. Nyan jeuet boh keu aneuëk manyak nyan walau ka balek, walau tanpa izin. Tapi meunyoe aneuëk nyang sehat, walau hana dikeureuja, iéh keudroe i rumoh, bajée mantong tanyoe rhah, bu ipajoh i rumoh, seucara huköm nafakah hana wajéb, fitrah pun hana wajéb, meunyoe neuboh wajéb lakée idin. Idin nyang meumada untuk fitrah harus deungon bahasa nyang meununjukkan keupada iya, seuhingga anggôk seukalipun han meumada. Nyak, kuboh fitrah jeuet? Janggôk. Han jeuet. Keucuali dijaweueb, "Jeuet, mak." Nyak, lôn boh fitrah jeuet? Neuulang sigoe teuk, mak. Kuboh fitrah jeuet? Nyan nak tanyong bak lôn, ka jameun ka kuyes. Nyan bahasa itunyok keupada ayah, boleh. Han jeuet ngon isyarah geupeugah. Sebagaimana bandengan jih adalah bak aneuëk nyang janda watée talakée idin untuk tapeukawen kali keudua. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan Allah. Teuma meunyoe meulintée, Teungku, nyan leubeh aula untuk lakée idin. Cuco, Teungku, aneuëk nyang ka lheueh peukawen, nyan juga lakée idin. Terkadang malam 28 Ramadhan trok iwoe aneuëk di Medan, trok iwoe meulintée teuh, trok iwoe cuco teuh. Ka lheueh iboh ideh malam 25, ateueh peundapat kuat han sah, trok keunoe taboh sigoe teuk, jeuet boh, meusti deungon ada idinnya. Meunyoe hana idin, han sah fitrah. Keupeue cit jeuet? Keu seudeukah. Meunan cit peurumoh nyang nusyuz. Peurumoh nyang nusyuz, nyoe nafakah hana wajéb. Bak uroe 28, ilakée péng 300 ribée jak bloe bajée lhée boh. Nyang na péng 20 ribée. Beungéh ngon gara-gara hana péng. Sehingga macam ikheun keu lakoe ngon gara-gara hana péng nyan. Beungéh, nyan peurumoh nyan nusyuz. Malam 29 taboh fitrah. Taboh keu peurumoh. Fitrah nyan han sah boh keu peurumoh meunyoe hana lakée idin. Pakon? Karena bak watée nyan teungoh hana wajéb nafakah, maka fitrah pun hana wajéb, maka barô sah fitrah wajéb lakée idin. Talakée idin, tapeugah haba hana teujeuet. Pokoknya idin mesti. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Maka oleh karena demikian, coba ketika trok Ramadan dan meurumpok juzuk Syawal, oleh geutanyoe tunaikan zakeuet. Watée untuk boh zakeuet limong boh. Nyang pertama watée mubah, nyang keudua watée wajéb, nyang keutiga watée afdal, nyang keumpat watée meukruh, nyang keulimong watée hareuem. Teuh watée mubah, yaitu apabila datangnya Ramadan. Boh fitrah lam Ramadan, baik malam atawa uroe Ramadan, baik uroe 1 atawa uroe 30, nyan mantong iduek lam watée mubah. Lagée nyang ka tanyoe peulaku, malam 27, 28, 29, 30, nyoe adalah watée jih mubah. Meunyoe taboh fitrah, sah-sah saja. Tapi punya efek. Meunyoe taboh fitrah bak watée mubah, tateukeudi trok watée wajéb, keutika ilom atawa uroe-uroe teurakhir, ureuëng boh seureuta ureuëng teurimong bak watée nyan meusti beumantong sibagai ahli untuk meunyeurah fitrah dan ahli bagi meuneurima fitrah. Tateukeudi bak watée ilom atawa uroe, ureuëng teurimong kon lé ahli, maka fitrah teuseubut han sah. Contoh, lôn boh fitrah bak malam 27 keu ureuëng sampéng rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Empat fitrah ulôn tuan seureuta ureuëng nyang wajéb nafakah keu lôn peumilék keudroe. Göt Teungku, ka lôn teurimong. Uroe mak meugang bak gak mita eungkôt sie meuninggai. Watée ilom atawa uroe, gobnyan kon kaula uroe. Sedangkan wajéb fitrah watée ilom atawa uroe, bak watée wajéb, gobnyan hana lé. Sama dengan kon ahli bagi mustahik, maka fitrah nyang ka lheueh lôn boh han sah. Lôn jak bak keuluwarga, pulang fitrah lôn nyang pernah kujok bak ayah keu malam nyan. Geusyaratkan keutika taboh fitrah bak watée mubah, keutika watée wajéb, ureuëng boh seureuta ureuëng teurimong beumantong dalam ahli fitrah dan ahli sebagai mustahik. Kemudian nyang keudua, watée wajéb. Itulah begitu ilom atawa uroe, uroe teurakhir, itamong malam uroe raya, nyan adalah watée wajéb fitrah hingga fajar. Kemudian watée afdal setelah teurbit fajar. Nyoe watée afdal nyoe itimoh di ateueh wajéb. Artinya, fitrah teutap mantong wajéb, cuman itimoh di ateueh nyan lom, yaitu afdal, leubeh gét untuk taboh, yaitu setelah fajar hingga imam geutamong lam seumayang uroe raya. Nyang leubeh gét, boh fitrah watée teubiet jak seumayang uroe raya, gapiek di lam geutik jok keu ureuëng pat meurumpok. Nyan watée nyang cukôp gét. Teuma meunyoe Teungku Imum beuseudia jok cit, geupreh bak beungoh nyan meuseujid. Pih hai teumalat lé. Nah, nyan adalah watée nyang cukôp lagak untuk menunaikan fitrah. Kemudian nyang keupeuet, yaitu watée meukruh. Apabila ka lheueh seumayang uroe raya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," nyan ka itamong watée meukruh untuk boh fitrah. Meukruh nyoe itimoh di ateueh wajéb. Artinya, fitrah teutap mantong wajéb, cuman huköm tunai bak watée nyan, watée jih adalah watée meukruh. Hingga ilom mata uroe. Apabila ka ilom mata uroe, uroe nyang peurtama, maka untuk boh fitrah ka hareuem. Hareuem nyan pula itimoh di ateueh wajéb, artinya fitrah teutap wajéb boh walau ka malam uroe raya dua, namun huköm bak watée nyan lé geutanyoe ka hareuem. Maka fitrah nyang taboh bak watée nyan iwoe keu fitrah qadha. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, nyang peureulée taingat, kadar fitrah adalah per jiwa, yaitu 10 boh moh. Kemudian, keu aneuëk-aneuëk teuh nyang ka rayeuk, nyang kira-kira ka balek, nyoe adalah lakée idin. Beu deungon bahasa nyang jijaweueb lé jih, itu nyoe keupada jeuet. Kemudian, watée taboh fitrah, bék sagai-sagai tuwoe adalah niat. Karena niat nyang wajéb, sedangkan lafaz adalah sunat. Tadi keudi tajak u masjid, malam 28, malam 29, teungoh geuteurimong fitrah. Takheun ngon Teungku Imum, empat cok ata lôn. Beudah tawoe aju, ka lheueh taniet lam até bahwa nyan zakeuet fitrah. Sah. Karena lafaz untuk seurah fitrah nyan adalah sunat, nyang wajéb adalah niet. Pajan taniet, mulai daripada tapisah breuh deungon breuh-breuh nyang laén, hingga masa teureulepas breuh nyan bak jaroe geutanyoe, yaitu sigohlom ibeurangkat breuh nyan jeuet trok bak jaroe Teungku Imum ataupun bak jaroe ureuëng nyang tapeumilék. 'Et Qadar nyan masa keuh hinan ju yaitu tani. Boh watée bunoe tasuka, atawa watée teungoh taikat eumpang, atawa watée tapeuék ateueh honda, atawa watée teungoh taba, atawa watée tapeutamong lam meuseujid, seulama gohlom taseurah bak Teungku Imum, seulama gohlom taseurah bak si malek untuk mustahik zakeuet, nyan adalah bék sagai-sagai tuwoe, adalah niat. Meunyoe tuwoe niat, maka fitrah tersebut han sah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, kekurangan yang terdapat bak puasa, maka akan itôb kekurangan nyan oleh zakeuet fitrah, sebagaimana kekurangan seumayang akan itôb oleh sujud sahwi. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas ilmu yang dapat ulôn tuan sampaikan, yaitu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Terima kasih atas segala perhatian. Keuban? Niet untuk seurah zakeuet, nyoe zakeuet fitrah kamoe. Kamoe madah. Nyoe zakeuet fitrah kamoe. Nyoe seudeukah wajéb kamoe. Kamoe madah. Nyang keuh nyang lôn peugah tanyoe, watée tasukat, taniet breuh nyang tasukat nyoe, nyoe adalah zakeuet fitrah kamoe. Nyoe adalah seudeukah wajéb kamoe. Kon beurarti niat nyang lagée nyan meusti beu watée taseurah. Lagée nyan beuntuk lafaz niat jih, boleh watée taseurah, boleh watée taba, boleh watée tasukat, boleh watée taikat eumpang. Pokoknya lam até teuh ka lheueh meugaréh, ka lheueh teugorès lam até bahwa nyoe adalah zakeuet fitrah kamoe. Keuban? Aneuk nyang ka balek jeuet taseurah bak jih untuk iniet dan boleh pula taniet oleh geutanyoe. Nyoe, lagée tanyoe. Watée takheun nyoe zakeuet fitrah kamoe, soe kamoe nyan? Droe teuh, aneuk dan peurumoh serta aneuk-aneuk nyang ka lheueh talakée idin bunoe. Tujoh, berarti ban tujoh maksud kamoe nyan. Ha, teuma meunyoe aneuk ka balek geupeugah jeuet iniet keudroe dan jeuet pula taniet oleh geutanyoe apabila ka lheueh talakée idin untuk taboh zakeuet fitrah. Demikianlah sekilas ilmu yang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.